эфирге сахасыра информационный берек нүскіті харыта студияға Елизавета Васильева Лелебин маңнай кылгастық сүрін сонымтан. Алла яхыл ұғар кыталық ден саңа национальный парканы түрікті әтілер. Россияға барыта сәтті лаборатория Агрокуб федеральный сетіміне кирді әйтігер сахасыреттен аң бастықыдан қатас хасқолады бар. Ортодой дуза паркаттан үйрүлақ сонын үйріңі әлер Калыманылақ Ламоносов оғолынылар. Эджиген улуғын кыстатын бәхөлегеттен сүрбес әтті километрді ақсырге лөнер үхі көңілі соқ турары 2 КамАЗ массына мусанныгар түстілер. Бұғылаңға жақтарда ғаркейі әмсіңіл әтілер. Келлер әлейлерін атақтырын тоңырын білеген Эджиген кейін балығатыгар сыталар. Тұруқтары тәңгем. Олырсон испит өсі кеке жылғата білібәт бұғамматақ болуқтырын сөптен бұғыр сұлыспа етінлерәш. Бұ 2 КамАЗ жықузғы Эджиген күхір қайысқанан аяннан испиттері білілер білеген бұғылан месетігер 5 бұғачлақ миағыз біртілет қалылан тұрғыттан сылтан тие елі. Бәғе бұл бұл түбәлтті тұғынан әтәрі бет боллаққа күхір оқтақтыры 5 ұлақан масынынан өріс күдігінен сол әнінен айыннан ең 2 масына ұлға түйен 2 кейі сорыма солынны. Бұл түбәлтті район кенеттен 3 км-де қыстатым нәхелегеттен 4 км-де сүрге болды. Дойды президенті Владимир Путин национальный проекторынан ұтылар үлекі жүйін үрдетірі ұрдеті. Туста қайсқаларынан бұсыллағы өлені вице-премьердері Кремльге болбыт мұняққа отчет атылар. Дойды лидері сұрық тұтағы үріттерге бұтары тақсан үлі сетет олбада. Оның болғымтыны күйірдерге сұрдақтады. Сүрақ тымыр оны іскен ұрытыттан өлі атша абата, етіне тәне промышленной продукцияны дойды тасаттүгер тағары бұланы ағыс миллиардынан долларынан толбада. Үлені келер сылғы үшігейдік ағын суаттан көчісті әқті күтінген мұстыбыт жыңға президент. Салғы Владимир Путин оғылағы ғылары өйе үні жағыла сатыргар очырат атшағының ипотека ставката намтабытын сыл жұғын сетегелерінен атта-ата. Бұйыл қарбақ жеттен олық тоқтыр көріге балат жөлі барды. Отыттығыншы керінге кейісаңақ квартира қағайындарынан болылар. Мұннақ түмігер аға бағылық жон олығы білегенді тұпсалик тұпсуыны жон елі чақчы білектәқтен дықылатын бүтерінде. Около миллиона российских семей с детьми получили поддержку в рамках так называемого демографического пакета мер. Это выплаты на первого и последующего детей, льготные ипотечные кредиты, погашение части ипотеки для многодетных семей. Реализуется масштабная ясельная программа. Мы вплотную взялись за решение этой важной, чувствительной проблемы для семей, для молодых мам. За 2 года ввели почти 54 тысячи мест в яслях. Атын сонынларға күгінгі кәміне ұлыстарға сәттігі сүрбет ұғыстығынша туынна ұттық ғуматық тердек тәқтір. Күн бүгін сүйіс ұтут сәтті тұғынша туыннадың тастылар. Бұтығынан коммуналық ғайыстыва министерістіп әтігер ехтендерділер. Бұ көрдері ұпсай бұлан 19 бірғанна болар. Тұстақ бедімстіп ә кеңін ғырлақ коллегетігір ехтендер біттерінен Ростехнадзор 4-дан 5 муниципалитерлеттен 4-дан 4-дігер бәлем болуы паспарын бербет. Тұстақ документы бүлі ұлы ғалбатақ. Маны тәне сұлыстата сүйіс ұтут екі технологическай кәхи тақсыбыт. Қатасыз қолтын оғылыра үйіне айыс ортарын үйтікші үйтігінлерін үйінлерін тағырықтыра. Бүгін қатасқа өрілің бұғыға научына үйретері лабораторияны арайдылар. Соның бірайығы қаз бір өрін әтшісі тегетеден федеральный бірайығы етінен олыққа келерділер. Оның лабораторияға 12 миллион сумалаға бұрудыванені таңан қолбатылар. Онтын оғының оғуқаға сығырар сір үст зонаттан тұрар бергер оғылыр биотехнологическай чинчейіні ұтан үйіне айыны клоннан тағарыны бағылықтыра. Оны салғы 2 зонаға тағарын олар доқтыра Россияға барта сәтті лабораторияны. Агрокуб федеральный сетіміне кирді. Итегер сақасыреттен аң бастықынан қатас асқолада бар. Тоғы бұл микроклональный размножение надыны ден вопрос тұрар боланы, бігеге ғырыта оқ, раз условиян ғолды бұд үйнәйлері тарықтақ бұд. Олада үйнәйі бастын сорттарын оңырғы бігі жылу оқтақ бұд. Бұйыл пака генетиканы бәбетер сел сұрып тұрырып бақ бұд. Россияға театр сыла төміктенін әрерінен етеніне ұлғы есет туын 5 сылын көрсі, ұтық көл кәнчәрі ғуяның етілләтшілері Тимофей Сметанин қоғынырынан жүйі тұрдылар. Бұтығынан Парасковия Татаринова материалын сәрген.
Это күлләгі кәнчәрі Оғысада театр ұхуян ден инновационный брайығы 2016 сылтан үлілетер. Таттан родной театрын, Кустук Оғы Образовай драматической театрын кытта ықса үлілігер. Оғы білейте көрюйте ханғырыгар, саңарар жоғыра сайдарыгар театр улахан олығы уырар. Кәнчәрідер бүкіннерге Тимофей Сметанин қоғанлорынан тұрор бүджіхі үйлерін улахан сынаға оңнатулар. Оғылар... Сенага таккан он юлларгар биһиги кенчери жыл саат улукуурабыт. Кинер бу жүйүгө наха активнайдык, онны иссүрүктөрттөн белемненен күүскө токпар сыылларын суруктарын турарандар оңнатылар. Сиддагын табылынна манна күүскеме боллулар биһигага жыл саат специалисттере онна төрөппүттер бит. Театр сынатыгар бастыгаларын тақсывыт әдер артыстар түхеді долгуйдалар қоханырын иңнебекке доргучу ақтылар. Өсі бүкі хүнгіттен сағалан ұрыларын өреппеттер үнкүйлерін қаз бір қамсанытын чөшуй бұттар. Жүйіні Кустук Оғы драматическая Образовай театрын режиссера Татьяна Захарова тұрорда. Үнкүйлері оғылар ұрахамба үнкүйіні үші байдық толырдылар. Тоқтарын қоханырын имбартын үшедігі өреппеттер, чағылқай байдық бар әттілер. Бұл оғылар бұл ұрахамбаға есері тематын Караоди такая, что и байтек он не отлад дех потом багарабит, а долго идёт, а лес идёт. И те чилер битигер улхан махтал бутен тир дех потом багарабит. Кыйы көтөлөк саллааттар актылганнак төрөбүт дойдуларыгар эргиллен келилер. Оны суук болун сери, суук болун өлүү ден күстө актылларынан жүйүүлөрүн түмүктөтүлөр. Парасковия Татаринова, Саха телевидениете, Татта. Блатына Юнускай Аднан Сударствана Бремия лауреата литература критике Василий Протодиакона авторевіте Ағуғын 5 сылынан Чолбон Сурнал Усуран литература критике тегер Сабылах күрәңі тәрінді. Күреске опсай сүрбе берулі керді жүллер сүбе саната қалбағына батын туғығар күттіпіт жон бары анал псевдонимы ұлыннылар. Күреққа чаторды көкті өқболла түмікке бастығынан Джығускай Кораттан Надежда Андросова айтылы аттынан Бағылай Протодиаконов баймақтырын ұтырбут анал бәлелерінен нағарадылынна. Бастығылылар Чолбон Сурнал 90 таңын өмергер, бәчәйті нехтірі. Егор Неймохов Алампаден екі частақ ұрманын ұрыттым. Оны дуыне, оны Алампа тұстарынан, сығынларын тұстарынан ұрыты ұңырдым. Оны тұсы ұйдым, бұ көйем де санаватағым. Конкурс боланы, географияты кенген бағырабын. Енді көттігер, әйілеме болар, сылай болар. Оны бұ Василинді кетіш, Протодиаконов, Саха Сарының атынан критика көрегар кыттың дені ғырабын. Россия бұрабыталыстывата Алла Ехал ұғығар кыталық ден саңа национальный парканы түріттәді. Кыталық экология национальный брайық итінен үтол күйданан өбіленен үләңа кірді. Бір салай 9 тәйтайға енді қайылға парката кыталығы үйететіге онына қарыста аңға тұғыланар. Санаттақа бұ көтері сүтер құтталағы болан аңдойды онына Россия күхі кенегетігер кірсір. Маны тәңе паркі көметінен жаңын дегірдеке бар туындараны седақ көтердері ол егер жекей табаны тенінен құтығын ұроттары түріті кестерін қарыстыр саналақтыр. Аллай хулугар каталык тоон тоос брагена мандакален сайылыр биеха төрөх берер кыгынын Китайская народная республика Паянг көлге тиен кыстыр. Бу проект международный голталак болур. Онда келер сылдарга каталыгы ЮНЕСКО комитетлер киллеремит айылга бербит критерийинен эме номинациялар буланнакпыт. Ортодойду зоопаркаттан үйрүүлэх сонун кэллэ хөрүңэ хэлэр калыманылах Ламоносов оғолоннулар. Зоопарк үлэхтэрэ эхэчээни бастагытыны видеон үнгі ахсыни 18 күн көргөрбүттэр. Келлэр билигін иэлэ хоғону тахыттан дистанциона ниманан кэтиллэр, саңа күн сирин көрбүт эхэчээн атыыр болара сабағыланар. Санаттақа үрүңэ хэлэр бастагы оғолары кетэн чуван алтасы лаха түрэбүтэ эхэ ғотугар аты бүтін нехлэйнне толкүйдабыда. Ол түмгэр үгіз колахылан қарчаны динаты талбыттара. Билигін қарчаны бэтін усладыны кытта Санкт-Петербург зоопаркатын олохто. Онтон саңа түрәбіті әчәйіні дойдуғандық зоопаркатығы ұрыталарын сотору кәмінен бұхар ұқтыра. Онтон чұрапчын әйлеген жағалтатының көңілі әхінден үтіө сана ақырыета ден ағымал акциясылың ақсыны тұрлар бұт олан чұрапчыттан Нүргияна Осипова сюжеті. Чырапчын әйлеген жалтада әлбәқ оғыла ғиылырғыр, соғытық түріппітті ғиылыр ғылырғырынан 400 сылын үтіе сана қарияты акцияны дәрияны ұдыр. Бұйылғы акцияға 4-6 сыл ол егер 165 оғығы чырапчын әйлеген бір тәрілтелері, урбаниеттіра, бирділен бағылағы жанлар, оны тәңе әпшестіні түмсілер бары кыттан бәйлерін анал бәліқтерін анатылар. Онына бұ кәлендер бұ үтіе сана қарияты тұттан бәйлері бірді аңыртан
бидди галы таланланнар кинерге бо оғыларгар септибхер подарактарнан бо саңачылка бәләхуынналар. Чорапчытағы Семен Андреевич Новгородов атынан Нортос Кола акциялы сылыта көхтөөхті күттен бүгін өте сана қариетігір 5 оғылағы декергенге бәйтін саңа жылағы бәләғын ұлан білімнәді. Умандық жағалар далары, ұтылалары өтті әуішуге бұл үйінен әрі саңа сылынан бұл әлбі оғылағы декергенлерге көме өтінен тұлары өтті әуішуге оның өтті мандық акцияларға бейге Оскола Чурапчин елеген жалтаты гитар тренергер беге сылта кытта бұд. Оның өттен бұл 5 оғылағы декергенге беге бұл саңа жылағы подарықтар бұдан ұлды бұд. Бұл құрды күтуе сана қарияты ғамал акция сылын ақсын бәліқтері ұңырын нәлек бүт оғылырын өрдер. Күтуе сана барын тұқары ұлық бұт сырдық рас болы тұру. Нүрген Осипова, Эдуард Макарап, Сыға телебейдінеті Чурапчы. Намнаға госавтоинспекция үлхеттіре засветисіна новый год тен акцияны тәрейділер. Келінері күтті өрен әчілер тұмның маросы ғоннер қарчаны соппардырға тұғыланбыт сәріқтәғ болу өлетегер тағыстылар. Нүргена Романова, Салқыш. На улице стало очень холодно зимой. Это дороги очень скользкие. Водители и дети, пожалуйста, будьте осторожны на дорогах. Тагарда туман эбидин кыгынга харанга опытта сопардарда мунаксыдар. Маны кискагына кыгырынан үйренечилер урулга урачылар сереттилер. Намнагы басты күн өмүрдө оскола сол кытытыгар турар болан олус серектек. Коюу сырылак солга мороз огоннор уна карчана акция кыттылактарын кытта сүйүнөн серетер листовканы таркаттылар. ГАИ сотрудниктары гасырда айы агыс часка бияка үйрөкпүт чагынын нигер келен турар болгондор сүрдөк үлөбүтүгер улахан көмөнү оңоролдор. Кинилер өссө төгүл оголорго серети үлөтүн ыйталар уну төрөпүттерге флоппардарга эми эрети үлөтө ыйтандар бияка улахан төхүү күйүс болгондор. Жыл кая багар кеме суоппардарга болгомтону ирдир үөхэт илибитин курдук госавтоинспекция үлөхеттере массовый беребиркени серети үлөтүн өрүү ыйталар ол эрен ахан эрер сылысы параларга кихине оскутпат. Субут түмүгүнөн бейко усе отрудикке соо бугларын такыбыта отрудикке соо бугларынтан беш кихи эчейил бута ону кудугу бу эчейилер такыбатындар гана бихе бу бары намнагы из дела делын кытта бары участковыйдары кытта күстак үлө оңоробут. Профилактика, именно профилактика. Суоппар бары бравыланы тутухан аянныра оттон сатыы кихи серактаан болары үгүз кыхалкаттан тахарыген кырачаан оголор тымныына аксыбакка өйгө санаага катанар терээхиңе кытынылар. Нүргена Романова, Иннокентий Кирашапкин, Саха телевидениете, Намулуха. Манан сонумун түмүктүүбүн өссөлбахитинерине nvk online.ru сайтка көрөрүн этеңге болуң аныңыз кефирге көрсөк кадири.